Nakuzanye nga chéri kugira urabe uyu muntu umwe nano matungo arafise amahirwe cyane, kuko zino ngurube atunze zirashobora kumufasha mu gihe afise ingorane. Niyo mpamvu uno munsi nahisemo kukuzana ngaha kugira urabe. Kandi ngaha kiri ingurube yose barayubakira ikaba mu kazu kayo ikaba mu kazu kayo yonyene kugira ngo atiyibane neza. Urabona ukuntu zitagase, ziratagase vraiment kwera. Hanyuma chéri, uyu mwene zino ngurube yazitunze kugira niyagira ingorane zizohave zimufasha. Mbe chéri, burya hari ikintu woba waranyegejeje mu buzima? Hari amatungo y'iwawe woba waranyegejeje utambwije ukuri? Ah, nta na kimwe. Chéri, jewe kuri konte naragushizeko, kuri konte yanje uriko. Amatungo yanje yose mfise, uriko urumva? Amatungo yanje yose mfise wowe urayafise, uriko urumva? Urayazi. Nta kintu na kimwe jewe mfise ngaba muri ino si ya rurema wowe utazi. Ikintu cyose narakubwishije ukuri. Mama wagiye agwara, narashoboye kugurisha inka nari mfise ndamuvuza. Mugabo uno munsi je ndabuze ikintu nogurisha kugira mvuze mama wanje. Nagize amaperereza, bambwiye ko zino ngurube mwenezo ari wewe, yes. Jewe? Yego, kandi ntumbeshe. Zino ngurube ni gwawe si gwawe? Ngurube ni gwawe si gwawe? Kano kabenzi ni gwawe si gwawe? Ya, igwanje. Yes. Ige mama wagwara, je naremeye ndagurisha inka yiwanje turamuvuza, mama wawe arakira. Uno musi mama wanje aragwaye, ndakwicarise mu nzu, ndakubwira ati: "Chéri, raba ikintu twogurisha kugira mama nawe aronke amahera yo kumutwara kwa muganga." Wambwiye yuko atakintu na kimwe ubona ko twogurisha. Ko murafise ingurube waje kunyegeza ngaha. Kubera ko abagore mumeze gutyo, kubera ko abagore mumeze gutyo vraiment. Hein chéri, ni kiki ntakubwije ukuri ko je naguhaye ikintu cyose, même 50 francs unajua ya kwangu? Why kubera ko wamishije, hein? Yarashitse. Chéri, uvuze ngo vyarashitse. Ibintu nyegeje byinshi cyane mu rugo, yes. No muri bajya bana peut-être ha usanga harimwo utari gwanje, kandi binyereka wowe yuko uri umwana mubi, uri umwana mubi kabisa. Nange nakuni ngene wari kumisha ingurube, kumutunza ingurube, ko twabagabo tubazanira umushahara wacu tuvuye ku kazi tukabaha baduhemvye, mugabo mwe mukatunyegeza ivy'iwanyu, mugakora ibintu by'iwanyu, mukaja guteza imbere abiwanyu, mukaja guteza imbere iwanyu. Twe iwacu tuko tunapiga, turiko turapambana, tubapambanirira mwebwe. Hama jewe ayiwanje yose unanipondea tu umushahara wangu. Kuva uno musi jewe na wewe najye ngiye kuguhisha ikintu gikomeye cyane mu buzima bwawe. Oya papa Bria, oya. Ndeka, ndekura. Oya. Ndekura, ndakubwira ndekura. Kandi abagore benshi iyo ngeso murayifise. Papa, reka tuvuge. Tw'abagabo turabereka umushahara tuvuye ku kazi, tukabazanira amahera, tukabasigira, mukajya mukagira gute amahera y'iwanyu, mukaja kuyateza imbere abiwanyu, mukagenda kuyateza imbere iwanyu gusa. Kubera ko umeze gutyo. Nyumviriza basi papa Bria, nyumviriza tuvugane, ndakubarire. Mpereza umwanya tena wo kunyumviriza. Nigiko umbwira, nigiko umbwira. Papa. Don't touch me again. Nosubira kumfata ndagubasha ndagukaragutura. Rofa we. Papa Bria.